Agent 5 Napalabas, napapatay ti agnagan iti dona, iti mismo asango ti paglakwan na itinateng. Saan anatiliw tinang patay iti biktima? Gapo ta nakataray daytoy. Iti may sangal daw, nagpaliw ni Leonardo iti asideg ti nakapasamakan ti krimen. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas, iti drama tayo na paulwan. Agent 5 Pro! Kapsat, may saak matlaang nga lumalako itinatnatang. Isurusur-sur ko, dagiti tagila ko. Di magasak dito ang panganan, ta mabisinak. Kasta ka di. Uwan kapsat. Ala, mangan ka nga rodan, kapsat. Inistoryaan ka matan. Islaang kapsat. No, kayat mo pa iti extra rice, ibagam laang kapsat. Okay. Ador, sikapay lang tagbantay dito pwesto tada pa panak. Sa dino ti papanam? Ijayan ni Susan. Anya ti aramidam ito yan ni Susan. Adala ta magkakan ko ano. Nay, kunak man di mo na kayat akasarita. Basta adala da magkakan ko ana. Lamlamutan mo't lang dagiti sinasaom ken kuana iti kalman. Dinak man bibiyangan si ka Ador Kapsat, kumatangak man iti bugong nyo. Ha? Ay, un kapsat. Anya klase ti pagguong ti katangam? Daytay boneless, ta masaduta ko niya agsagsag. Ibukbuk ko lang ngayon iti lutot ngayon na braw, mayadan. Ay man naimas ti bugong mi, tabaro amin dagita. Kasta ka di kapsat? Ay, Wansuki! Ay, dito yung tikanay na pagkatangam ha. Tanaka sigurado ka. Ha? Makitam da di alumalako iti bugong ditakin daya. Uwan? Ay, di ka gumatgatang dita. Tadadawal dagiti ilaklako na abugoong. Anya? Makita mo da di apanganan dita dumna na apwesto? Uwan kapsat? Di ka mangmangan dita. Tanabang los ti tagilako na amakmakan. Anya? Kat no, di tatin nanganak kita eh. Ay sus! Ang sakit nga rutit dyan mo anangan dita Panagkunak kat kaluto mo't dagiti lako na asidaan. Ay saan? Rihit dagiti makan at tagilako na. Ha? Ay, uray po utam ti kunak. Agsakit to ti tiyan mo. Marita, adun tinasaom. Ited mo kit din ti gatgatangan na baguong. Ited mo. Ador. Apay ati ka pala maturog. Sang kakita mo't day tapitakam. Apay, anyat kit kita am dita. Awan. Agbilbila, ti sagba 20 pesos sa kwartak. Sakit mon sa daytan. Tunggal ang may saka, day talap pitakam, pisang kaigam mo. Sakit asasawa mo. Bueno? Ada babae man niya? Ne, apay man na naibagam ti kasta kanyak. Di mon to pa'y ipiyar ti pitakam kanyak. Kitaak man kunak, ngam di mo kayat nga ipakita. Kasla at da ilimlimod mo Maturog kan. Sa bali man ang tiyada dita panunot mo. Agtalna ka man, Ador. Amamukan. Nagbabae kan. Di mo mailibak kanyak dayta. Nalpasan da dya pagtang. Malagip mo pailaang may. Siyempre tada nga rod panunot ko. Di malagip ko. Pagtal naman mo, daytang iwat mo Marita. Makarengreng. Gagangay lang nga rodang tipig sa tiboses ko. Ibagang pala marengreng ka, duldog. Anyat kinunam kanyak. Duldog ko na. Ay na. Masipat kan San Marita. Duldog kun kunam mutlat ang kanyak. Apay, nasakitan ka itimbaga? Di mo kay pilpilyin mo dagiti balikas mo. Kas kumay tayo dyan tiyendaan. Anya daytaan na lagip mo? Dahita lamang dadadal iti padam nga aglakla ko ti bagbagam. Na, awan mo ka dakas iti naramid ko Dakas ti naramid mo. Di ka lagbay ni ti customer mo. Ingka kat inis istoryanan. Imbis nga itid mo adagos ti gatgatangan na. Sika talaga? Awan panunot mo? No jak aramidin ti kasjay. Basit ti malakwanta. Anya? Dadal sa ti ulo mo na. Saan adadaal ti ulok, Ador?
Sikat ti dadaol ti ulo na. Pumanawak man lang dito silid. Ha? Papanam! Robin! Mapanak iti salas ta dyan ti pagturugak. Anya? Diyak kaya ti makikaid da iti babaya kas la radyo ti panagbusbusis na. Kumusta nga tamot tan, jay kaso day diduna? Talaga na baybayan san, Mang Romeo. Kaslaawan ti aksyon dagiti pulis ditoy iti ili tayo. Awan mo ti damag ko. Ay, sayang jay puistuda nga aglaklako iti natang. Nabakanten. Uwan nga, Rod. Kaya't ko kung mga alaan, awan mo ti kwarta. Uray sak. Nagpintas jay puistuda, ta pagdalanan dagiti adu at ang tao. Talaga asadot di asawa na ani Marcos. Imbis ko mga iso ti mangitulo iti basit ang negosyo da. Ngam saan ta nagsugsugal kan naging inom ti inararamid na. Ay, talaga asadot day jay at tao. Kaasi lang dagiti anak da. Adda kanyak jidwa nga anak da. Imbagla akatulungak iji pakanak. Saan ako ni amarigatan ta nagagatmat dagiti ubing. Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Wan gaya, Mang Romeo. Ikanak iti sa nga pula kilo a karni ti baboy inton bigan. Ta masapa nga iluto mi. Nagadon? Wan, adda nga minsukik ang nagpaluto. Kat iti kano pa kanak ti panganan dagiti bisita na. Ay, imbag ka pa'y taado ti sukim. Sana kas kanya ka nagbasit ti mailawan na gumatang kadagiti lako. Sana bali, Mang Romeo. Ta so kinakmat nga aggatang iti lakom a baboy. Sa bagay, ay sapay na kumatag na nayon asuki ka, Susan. Wan saan aparikot dayta? Kahit kumusta kayon kini Marita, di kay samot agtungtungtong. Iso tinangibaga at ginakon kayat akasarita, Mang Romeo. Anyaya tinagbasulam kenkwana. Iti sabali ngamin a pagtagilakwan iti bugoong tinaggatangak. Kat nakita na kanapan ijay. Idilim mabasak iti pwesto na. Kas jematan ti imbaga na kanyak, adi na kanon kasarsarita. Ay, talaga nagalas ti ugali day ja babae. Wakirat. Naibaga yun. Nakaapanan sa aminin at tagapalengke. At dapay lang amin nautang ko kenkwana kahit. Aging ga ita, dakpay lang nakabayad kenkwana. Mano tinautang mo kankwana? 3,000. Nagpuunak. Ay, kasta ka di? Sa nabali, tainton madanak iti kwarta. Agbayad ak taon. Kababain ngamin kenkwana. Ador, inkaman singiron di utang day di Donna kan ni Marcos nga asawa na. Diyak mat masapulan na ni Marcos. Dagiti langin anak dati aday di balay da. Anya? Kasi nung tinautang na kanyak a 10,000? Ay, kadya ka mo Ay, wan gayam. Makitkitak mat dagiti duang anak da iti panganan ni Susan. Wen, tayo nala ni Susan idangag trabaho iti panganan na. Dagiti langan nga rod anak na tiing kakasarita. Ta isudan ti agbayad. Kasi madagiti ubing no isulot iti agbayad. Anya ti kayat mo asawan? Saan da nga rodan abayadan di utang da kadata? Saan mat nga iti kasta ba? Ay, di awagan iti bakat ta mabusurakan ka. Ne, apay manan? Ibabaon ka mapan agsingir? Ngam kasla masagsadot ka. Marita, ni Marcos ti rumbeng agbayad ka dagiti na utang ti asawa na. Saan kat adagiti ubing? Kasla isakit mo dagiti anak day di Donna Talaga di ka makawawat, Marita. Ha! Bayam ta sa pulak da dya, Marcos. Tayo ti pagbayad iti na utang day di Donna. Rombang laang! Kasta ka di, kabsat? Ada bakante a pagtagilakwan iti natnateng? Wan kabsat. Nabakan ti apwesto, ta saanan nga intuloy ti asawa ti napapatay. Ni Donna ti napapatay, kabsat. Ha? Manginom kan manugal ni Marcos nga asawa ni Donna. Iso di napagtatakunan ti aglako. Ay, uwan gayam. Siyak ni Nardo, kabsat. Nabayagan niya agam amuta. Ngam, jakpay niyam amo tinagan ko. Syakmat ni Susan. Susan. Ko. Siya kun ti mangalay ti pwesto na bakante, ta aglako akmay.
Nasayaat ah. Ala, kaduan ka mapan makisarita ka dagiti masaknan diti tiyandaan. Ay na, agyaman nagsusan. Ay, gayam. Apa pinatay da jay sikod nga glaklako iti natang iti nabakanti a pwesto. Awan ti makamo iti amin. Ngem ti anggulo dagiti pulis. Love triangle. Love triangle? Wan. Kasta mo tinaamuak nga investigasyon dagiti pulis. Kat, adda ka nung suspect da no asino ti pimatay? Nagginad ti investigasyon dito nga ili. Kaslaawan ti ar-aramiden dagiti pulis dito eh. Kasta ka di? Wan Nardo. Kasi nga rutin na bati a pamilya ni Donna. Oh, makitam da ita a babae? Wine? Anak ida ni Donna. Kasta ka di? Wan, inalak idang agtrabaho dito pakanak. Ta iso pa'y maitulong ko kadakwada. Kat na sa nga pulo da amin nga kakapsat. Una yan? Nagadon? Ala, apaman amalpas ka amangan. Mapanta iti ayan dagiti masaknan dito ili. Tas ikan ti mangala iti nabakanti a pwesto. Pare Nardo, si Kagayan tinakalay ti dito a pwesto. Ha? Ay, pare. Ni, kasanuan ang mom tinagan ko. Nagdinamagan ito tsindahan tinagan mo pare. Among matimiti palengke. Naglapayag ti daga ako nada. Ha? Nagpintas dito a pwesto pare. Pagdalanan ti ado a tao. Sana nasulinak. Uwan gayan. Siyak ni Ador. Adamat pwesto mi kani bakat ko iti bubungan. Kasta ka di? Ay, maguri ka. Uwan, malagip kan. Apay pare? Si kadyagin matang idi kada kami ti boneless. Ay, pare. Malagip ko mat. Injak in pagarap lumalako kamat gayam ha. Pare, sipod pay. Mas ganti pa naglibak ko. Pare Nardo, banda pa ka sa pulam kanya, kumasidag ka lang iti pwesto me. Amumot ka ni Jay. Ay, pare Ador. Apa yung nagbayad ka makisarsarita iti dayja atamo? Papay, hindi mo malagim da dyan lalaki, marita? Apay aya dayja lalaki. May lasin ko ngamin. Iswa nga da dyan tayo ginmatang kadata iti boneless sa bagoon. Aya? Lumalako mo't gayam akas kadata. Nagasat, tayo so tinakala iti pwesto da di Donna. Apay sang kalagip mo dayjay Ador. Ha? Isulat tang tisang kaibalikas mo, tinagan na. Manangiwan ka launay. May balikas ko la tinagan na, gimon kan. Sana kagim-imon. Oho. Amom, lalaki day ta ni Susan. Apay mat anay bagam dayta. Kanayon ko makita day ta lalaki iti panganan ni Susan. Ni Susan mat, saan makatal na, jay kutit na. Kaslapato, adi makatal na. Sika talaga, tilamad-madlaw mo. Kursunada siguro ni Susan day ta lalaki. Kursunada man ni Susan, nawandakes na. Ay, jaklamon. Siyempre, agsapol iti papa. Ta sininaan matan ja asawa na. Pare Ador, apay nga inawis na dito'y pag-iinuman dito'y palengke. Kaya't ko lati makipagayam ken ka pare. Aginom taman kit di. Ay, na. Day talaga yam. Siya ko di makamoy ti magastos. Tasyak mo tinangawis ken ka nga ginom. Mabit lang, tamangalak iti kwartang iti pitakak ha. Ladaw, di pa bahay din ay tipitakan. Saan ang asawa na? Okay, pare. Agurder ka lang. Tasyak ti makamo. Ay, pare. Talaga sa bali ang babae din ay tipitakan na. Saan ang asawa na? Asin, di pa bahay, tipitakan na. And I know just where to touch you. Anya tinadlaw ni Leonardo iti pitaka ni Ador. Gagayem di uliwan na denggen tituloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo na Pauluan. Agent 540 Insurat
Para iti radyo ni Sagani Yalong Bolliser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.